até Pak Gubernur nah. Jadi geujak Pak Gubernur dari Aceh mungkin geujak bercuti keunoe u Malaysia. Jak pajoh lah king crab ataupun keupiting Alaska nyoe awak nyoe kheun. Nyan nan tudub saboh keupiting nyan yum. Leubeh kureueng 2 juta. Nyoe geutanyoe gasien piôh-piôh keudeh. Nyoe 2 juta péng nyan mungkin meurumpok breueh 10 boh sak. Nyan ban. Cuma ureuëng nyang kaya 2 juta nyan hana yum péng bak geuh nyan. Nyan ban kan? Pak Gubernur, sigoe-goe keu watée neujak Malaysia neumeurumpok ngon lôn. Ha? Neutanyong keuadaan bansa Aceh di luwa nyoe kiban. Kiban putra na peumasalahan nyang jeuet jitulông lé ureuëng dalam peumeurintahan. Nyoe Pak Gubernur lôn peugah bak droeneuh kan. Di Malaysia, macam-macam isu warga geutanyoe nyang hana seuleusai. Nah, contoh baroe na aneuk miet sidroe meuninggai di hospital, hana soe tanggong jaweueb. Biaya bil hospital, taneuk teubiet di hospital han jeuet. Nyang dua uroe nyang ka leupah, na sidroe jeunazah ureuëng syik geutanyoe ureuëng Peureulak. Hana dokumen sapeue pih. Jadi di saat taneuk peugöt pengurusan jeunazah han jeuet. Pak Gubernur, lôn rakyat biasa uroe nyoe. Ha? Tapi na sifeuet keupedulian rayeuk keupada bansa. Meunyoe lôn ék lôn lakukan uroe nyoe, lôn rasa droeneuh sidroe peumimpin di Aceh nyang ék neulakukan cit. Meunyoe memang hana neuteujun droeneuh langsong keunoe u lapangan, neubi sokongan keupada kamoe nyang membantu masyarakat di luwa nyoe. Kamoe hana pat meungadu naseb uroe nyoe. Kamoe di luwa seb bermasalah. Na nyang idrop, na nyang sakét, na nyang meuninggai. Ci neupiké saboh jalan nyang teupat untuk bansa Aceh, Pak Gubernur, dak takhém-khém, gleh até masyarakat keu droeneuh. Teutapi meunyoe neuduek lagée nyan bak meja, deungon makanan nyang super power hareuga jih, neukhém-khém di saat dikalon lé masyarakat keucil, weueh até. Na ureuëng Aceh, Pak Gubernur, lôn peugah bak droeneuh, rumoh jeuet pruh rubah di gampông. Na ureuëng Aceh pajoh bu siuroe dua goe ataupun siuroe sigoe, na mantong na. Lôn harab untuk ke depan, droeneuh neuteruskan berbakti kepada masyarakat, neubantu masyarakat. Göt meunan Pak Gubernur, sigoe-goe nyan jak keunoe, jeuet neuhelo-helo bah. Assalamualaikum.